Exemple, neɗɗo yaha puusoya ni. Kono neɗɗo ɗin no hanji on ɗo aadi, ko ni hannde no waɗa. Mi tampi de, min kam ɗo, mi anndaa hannde on maa ngal ñallal, hombo waa ngal munnoyde. Wallahi. He, ɗum ɗo woni sippirooji. Wallahi. Joom muriima haa hay ko ñaantee kala alaa, wona ɗum kala ko maamuranɗaa ɗum, ana wattidi e suumaye. Ɗum mbo wata ɗum heɓande. Hay sukkar ko yarda ndiyam alaa. Ɗum fii ko maa ɗaɓɓoye. Mi anndaa ɗum noon no waɗanto. Amadou, Amadou, a ko ramne ɗon ndiyam, haa mi juuroo ɗo seeɗa. Addam ndiyam. Huu, Allahu akbar. Min mi heɓii goɗɗo. Ɗo won ko hay mi waawata yaade, hay dulaaka e ko ɗo tan juurtoomi ɗo. Suumaye tampinii kam haa. Way. Ya, neɗɗo ɗo ko yarii ndiyam fayda. Nge naange haajo ko ɗo nge on ɗo daara minin ɗo. Nge naange haajo iwaan ɗo. E ɗum ho puusata bom neɗɗo yaa puusayange. Immo ɗo ni. Yo, e ɗum ɗo tampere nde mawnu. Amadou. Amadou. Ar ga. Ar wallam ɗo, okram ɗo ndiyam ɗo, wallam ɗo, tuppanam ɗo ɓanndu seeɗa. Suumaye o tampinii kam haa, wallahi. Tampi. Uy, oy. O, ɗo hawri, hawri, hawri. Ɗo ko seeɗa hatta mi yarora ɗo, hakke ɗam ko weli o. Ah, woodi noon ko ɓenɗumi seeɗa. Mi ɓennini goɗɗum seeɗa. Ah, tampere nde ɓus. Nene maɓɓe. Nene maɓɓe. Naa. E a war. Anndaa neɗɗo waddanmi ngal ñallal hannde. Mi ñawlor ngal min cikku. Eh, kol ko jo. Mi tampii ɗo haa ɗo ko ndiyam tan faalaa. Mi janngo ndiyam. Non sel boyi ko. Ah, ɗo ko ni, ko mi loori. Ɓanndu loori. Ɗum oya. Haa ɗi oya, ɓanndu fii ɗi wuli. Pit. Taw mi ko maa tan mi looro. Ah. Ko ɗum waɗi mbiima min mi waara hannde, mi anndaa mi waawa kontinde ndu lewru. Ay ngal ɗo ñallal no lordimmi ɗo hannde. Ay ɗo naange muroy fayda ko roga amulta. Kabir ko weeti ko njeeɗi min ɗo rawi e muroy muroy. Kabir weeti. Min mi waaraade, min mi wakkilaaki. Ah, min kam cikkumi, hannde on kala mi ñawlorni ngal ñallal. No, a heɓi fuɗɗaade ñawlaade, awa a heɓi golle, ñande o ñande. Min mi wallinani suumaya. Ah. Awa jooni, ɗum ɗo naange ɓoyata mureede ko waɗe kuntaar, ɓay mi lamndino ma bimbi, mbiɗa kam haa ɓooya seeɗa. Kono ma ɓurani seeɗa tigi. Ɗo min, ko heddi ɗo min mi maɗa mi muroyto ni, ko maa tan muroyo seeɗa. Jooni noon ɗo wonaa ɗo ko 15 heures wona wolde maɓɓe. Wona ko camminomi nan tan 15 heures. Haa jooni wiyee ko 15 heures wona. Naange haa jooni. Woɗɗiima jooni ko. E ɗum haa jooni siwaa to. Ɗum siwaa, min mi anndaa ɗo hannde o. Ewa, ɗum ko ɗum jooni heɓoy. Ɗo ko fada haa mi yehi alansara mi arti. Ko mi waawi yaade. On sa mi arta. Kono menen ɗo jooni jomoya maa ɗi hoori. Ñalla waalaade ɗi wii fof ventilateur. Wona yaata asru, yaata wajifa, yaata ɗum ɗo tafsir. Wona ko faalagol tawi a maa ɗi hoori. Wona ɗin suumayeeji kala men faala. Welanta neɗɗo ho ana hoori a tampi hen. Jaaru jama powroyɗa, kono ana hoori, wona ko ga cuuɗi ga biforoɗa ventilateur ji, a yaata ɗo jama. Suumaye ma waɗe hono. Awa, yimɓe noon no daar ɗon kam. Ah, ɓawɗo o e juwo hoori an no yaata jama. Yaha ɗum waɗe ho wajifa. Awa, ɓay mi lamndino naade wi'a. Ah, jooni a yaha ɓurani seeɗa. Ka ɓooya. Awa, min ma fadi jom. Yaha ɓurani seeɗa. Wayri ko 3 heures wona. Ɗo a 4 heures wonno an ta woodi ko ariri ɗin mi okka ma nan. Ah.